Alhamdulillahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh wa lahul hamdu fil akhirah wa huwal hakimul khabir. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi kiram wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd. Faya ayuhan nas ittaqullaha rabbal alamin wa'budullaha mukhlishina lahuddin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama barakta Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma aslih jami'a ulatul muslimin wa ansur islam wal muslimin wa ahli kalimataka yawmiddin waj'al baldatana Indonesia baldatan aminatan mutmainnatan wa sairul buldanil muslimin. Allahumma adfa' annal bala wal wala wal waba wal fakhsha wal munkar wal baghya was suq wal muhtarifa was sadaita wal mikar ma dhahara minha wa batan min baladina Indonesia khassa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna waj'alil hayata yadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan min kulli syarr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.